Ajahn Chah was one of the great meditation masters of Thailand who died in 1992. I met him in 1967 during the 10 years that I lived with him in Thailand. Of course, I felt it was the most important decade of my life. He was a very wise human being. I could sense that right from the beginning, and that later on he attracted many more Western people to this rather out-of-the-way province in Thailand. And then because he was so highly regarded in Thailand, he was also awarded during his lifetime a title by the King of Thailand. They had a royal funeral in 1993, so they kept his body for a year, and then on January 16, 1993, they had a royal cremation in his monastery in Ubon, where the King of Thailand, the King and Queen, the Prime Minister, and many of the important dignitaries and his disciples from abroad all assembled. There were maybe over 500,000 people on that day of his cremation. And since then, on the 16th of January, since 1993, we have had these memorial celebrations. In Thailand, it begins a week before the 16th as a kind of meditation practice retreat where lay people come spend the week in the monastery listening to Dharma talks and practicing meditation. And then on the 16th is the actual ceremony. And so I don't know if they've ever done this before in Malaya, but this is now happening here in Kuala Lumpur on the 16th of January because Ajahn Chah's fame and respect for him and his teaching and his disciples now seems to have taken root in Malaysia, which is very praiseworthy indeed.
Brothers and sisters in the Dharma, please be seated. A very good morning, Venerable Ajahns. Brothers and sisters in the Dharma, once again, welcome. We'd now like to start with the paying of homage to the Triple Gem. We'd like to invite Brother Xian to please lead us in the paying of homage. Araham Samma Sambuddho Bhagava Buddham Bhagavantam Abhivademi. Swakato Bhagavata Dhammo Dhammam Namasami. Supatipanno Bhagavato Savaka Sangho Sangham Namami. Mayam Bante Tisaranena Saha Hancha Silani Yachama Dutiyampi Mayam Bante Tisaranena Saha Hancha Silani Yachama Tatiyampi Mayam Bante Tisaranena Saha Pancha Silani Yachama. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. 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 Buddhaṃ saranam gacchāmi. Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Sangham saranam gacchāmi. Sangham saranam gacchāmi. Dutiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi Dhammam saranam gacchāmi. Dutiyampi Dhammam saranam gacchāmi. Dutiyampi Sangham saranam gacchāmi. Dutiyampi Sangham saranam gacchāmi. Tatiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi Dhammam saranam gacchāmi. Tatiyampi Dhammam saranam gacchāmi. Tatiyampi Sangham saranam gacchāmi. Tatiyampi Sangham saranam gacchāmi. Tisarana gamanam nittitam. Amamante. Vāradipāta veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Vāradipāta veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Adina dana veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Adinatana veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Game sumichachara veramani sikkhapadam samadhiyāmi. Kamesu miccācara veramani sikkhapadam samadhiyāmi.
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิสุระเมรัยมาชปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิสุราเมรัยเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสไทยสาธุสาธุสาธุวิปัสสิปฏิปหายาสบาสัมปาติอติสิริยาสบาดุขวินาศายาปริตัมบรุตามังกาลัมวิปัสสิปฏิปหายาสบาสัมปาติสิริยาสบาหายาวินาศายาปริตัมบรุตามังกาลัมวิปัสสิปฏิปหายาสบาสัมปาติสิริยาสบาโรกาวินาศายาปริตัมบรุตามังกาลัมปาริตวานเมตังสเมตังบาดันตาอาวิกิตาจิตตาปริตังพันนันตุสังเกกาเมจรูเปกิริสิกรัตถัตเตชันดาริเกวิมมาเนดีเปรเตจกาเมตารุวนกาเนเกหาวาตุมหิเกเตภุมมาจยันตุเดวะจาลทลวิสาเมยัคขกันทาบนากาทิทันดาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาดาวเมสุนันตุธัมมาสวนาคาโลยังบาดันตาธัมมาสวนาคาโลยังบาดันตาธัมมาสวนาคาโลยังบาดันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกั กั จ จ ฉา ฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ โยจะกุมา โมหัมมลาปะกาโตสัมมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสะปัสสะวินิโมจยันโตภาเปสิเขมังจนตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกาสนาตังจวินัยกัญจตังเตจะสาเตจยสิติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทจโยวิยตาส
สัสสะตุดาเสสิโลกาสวิสุทธิมากังนิยานิโกธัมมตราสดาริสัตตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานมามิโมหะปดาลังอุปสันตดาหังตันเตจะสาเตจยสิติโหตุสัพพันตรายะชวินาสเมตุสัตตามเสนาสุกตานุโกโยโลกาสปาปุปกิเลสเจตาสันตัวสยังสันตินิโยจักโคจักสวากขาตตัมมังวิติตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานมามิบุตานุบุตังสมาสีลดิติงตันเตจะสาเตจยสิทธิโหตุสัพพันตรายะจวินาสเมนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทธมะธัมมาสัสสวะคาตเสวะเตนิธนะโมมหาสังฆาสาภิวิสุทธสีลดิติโนนะโมอุมาจยารัตตาสรัตนาตยาสัสสะดุกังนะโมมะคาติตัสสะตาสวะตุตยาสัพพินะโมการะปัปปาเวนะวิกาจันตุอุปัตตวานะโมการะนุภาเวนะสุวัตติโหตุสัมปดานะโมการะสะเตเจนะวิติมหิโยมิเตจวาอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปุจจาจะปุจจนิยานังเอตามังกลมุตตมังปฏิรูปเดสวาโสจะปุเปจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจเอตามังกลมุตตมังปาหุสัจจันจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุปาสิตาจะยาวาจาเอตามังกลมุตตมังมาตาปิตุปาตานังพุทธตารัสสะสังฆโออนาคุลาจะกัมมันตาเอตามังกลมุตตมังดานังจะดัมมจริยังจะญาตกานังจะสังฆโหอนวัจจานิกามานิเอตามังกลมุตตมังอารติวิรติปาปามาจะปานาจะสัญญโมอาปมาโดจะนาเมสุเอตามังกลมุตตมังการโวจะนิวาโดจะสันตุติจะกตายุตากาเลนะธัมมังสวนังเอตามังกลมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานังจะดัสสนังกาเลนะธัมมัสสกาจาเอตัมมังกลมุตตมังตโพจะพรหมจริยัญจาริยสัจจานาดัสสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังกลมุตตมังพุทธาสโลกธรรมเมหิจิตังยัสสนะคังปฏิยโสกังวิรจังเกมังเอตามังกลมุตตมังเอตานิสานิกัตวานะสัพพะธรรมปราจิตาสัพพะตโสทิงกาจันติตังเตสังมังกลมุตตมันติยังเกินชีวิตดังอิตวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโน
สัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิรากังอมตังปณิตังยะถาจักขัสสะยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิหิดังปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมบุทัสเสโตปริวานะหิสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะเวจติดังปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุกลาอัตตสตังปัสสัตตาจาตาริเอตานิยุกานิหนติเดดาคิเนยสุตตัสสะสาวกาเอเตสุดินานิมหาปลานิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาดาเรนะนิกามิโนโกธรรมสาสนามิเตปาติปาตาอมตังวิกายลานามุตานิบุติงบุญจมานาอิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมปวังวิราตจิตายติเกมวัสมิงเตกีนาภิจาวิรุลิจันตานิปันติทิรายตายังปฏิปอิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุการณียมานะกุศ กุสเลนะยันตังสันตังปะดังอภิสัมเมจะสะโกอุจจุจะสุอุจจุจะสุวัจโจจะสมุตุอนัตติมานิสันตุสะโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสาลหุกวุติสันติริโยจะนิปโกจะอัปปกาโมกุเลสุอนันตุกิโตนัจจกุตังสมาจาเรกินจิเยนะวินยุปะเรอุปวะเทยุงสุขิโนวาเกมิโนหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะพุทธาติตัสสาวาตาวราวาอนวเสสาริกาวาเยมหันตาวามัจฉิมาราสกาอนุกตุลาดิตาวาเยจะอดิตาเยจะดุเรวสันติอวิตุเรปุตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังมิโกเบทนาทิมาเยตกาตชินังกินจิปยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญมัญญาสดุกมิเชยมาตายตานิยังพุทธังอายุสาเอกพุทธมนุราเกเอวังปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตังจะสัมปโลกัสมิงมาณสัมภาวเยอปริมาณังมุตังอโดจะทิริยังจะอสัมปาตังอเวรังอสปาตังติตังจรังนิสิโนวาสยานโนวายาวตัสสวิกตมิโตเอตังสติงอดิเตยัมพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติตินจะอนุปกามสีลวาดัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกตังนาหิจาตุกามเสยังปุนเรติ
ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตตะเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติดังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุกขลาเตสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกมณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติมหาการุณิโกนา โตหิตายสัมปปานินังปุเรตวะปารมีสัมปปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาเชนะโหตุเตชยมังกลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังกวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังกะเลอปาราจิตตปาลังเกสีเสปัทวิโปกะเรอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปัตโตปโมดาติสุนาคาตังสุมังกลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจารีสุปดากินังกายกรรมังวาจากรรมังปดากินังปดากินังมโนกรรมังปณิทิเตปดากินาปดากินานิกัตวานลพันตาเทปดากิเนภวันตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสสดาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสสดาโสติภวันตุเตภวันตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสสดาโสติภวันตุเต Sadhu, sadhu, sadhu. Now we'd like to invite the Kapiyas to please offer the alms bowls to members of the Sangha. 'Thank you very much. Next, we'd like to invite Brother Sian to lead us in the offering of the meal to the Sangha. อิมานิมะยัมบันเตบัฏานิสปาริวารานิภิกขุสังฆาสาโอโนจายามะสาธุโนบันเต
Bhikkhu Sankho, Imani, Vatani, Saparivarani, Patikanhatu, Amhakam, Digharatam, Hitaya, Sukhaya. We present these foods of ours together with their accompanying articles to the Bhikkhu Sangha. May the Bhikkhu Sangha accept these foods together with their accompanying articles for our long-term welfare and happiness. Sadhu. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Yakke phante sankho janatu. Ayang bhatama bhago te rasa papunati. Awase sabhaga amhakang papunanti bhikkhu nanca samaneranang. Karahattanang yatha sukhang paripunchantu. May the Venerable Sangha please hear me. Today, faithful lay donors have offered food and other requisites to the Sangha, not favouring any monk or nun in particular. I suggest that these offerings be distributed in the following way. That the first portion be offered to the Mahathera, who is the most senior bhikkhu, and the rest be shared out amongst the Sangha, down to the most junior member. Whatever is remaining, let that be for the lay people to make use of as they see fit. If any Sangha disagrees with this, may they speak up in the midst of this assembly. If the Sangha is in agreement, let they express it by saying Sadhu, Sadhu. Now, we would like to invite the Venerables to please give the Anumodana. Yathavarivaha pura paripurenti sakarang evameva itotinang Vedanang ubakapati ititang bhattitang dumhang kipameva samichato saphe budento sangapa janto vanaraso yata manicho diraso yata Samparoga vinasatu mane bhavan vandarayo sukidikayuko bhava abhivadana sirisa niccang udapacayo caddaro dhamma vadanti ayuano sukhang
ตุจุปัตตวาเนกันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสาจยสิทธิดานังลาภังโสติปาหิยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจะโภกังมุติจะยสวะสัตวาสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตปมังกลังราคันตุสัมปเดวตาสัมปมุตตานุภาเวนัสดาสุติภวันตุเตภวตุสัมปมังกลังราคันตุสัมปเดวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสดาสุติภวันตุเตภวตุสัมปมังกลังราคันตุสัมปเดวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสดาสุติภวันตุเต Sadhu, sadhu. Now, the Venerable Sangha members will be leaving the hall to receive your generous donation of food. And whilst they are leaving, please remain seated and put your hands in Anjali. Brothers and sisters, whilst members of the Sangha are proceeding to receive your generous donation of food, we will be having a guided meditation in the hall led by Ajahn Chah, which will take place very shortly. At the end of the guided meditation, we will invite everyone in the hall to proceed in an orderly and mindful manner downstairs, where a light meal will be served. Brothers and sisters, would you please put your hands in Anjali as we invite Ajahn Chah to lead us in a guided meditation. During this period, we're going to sit meditation because all of us today have gathered for this Ajahn Chah Remembrance Day, which is an occasion to remember with gratitude our teachers. And we all have teachers in life, and so this is not just to remember one individual person, but to remember all of our teachers. And one way that the Buddha said that we can remember those people who have taught us in life is by sharing our merits and spreading loving kindness to them. And so at this point in time of the proceedings, while the Venerable Sangha is taking the meal, we are all going to spread loving kindness during our meditation session. So if you could sit very comfortably with your back erect, your feet flat on the floor, and want you to breathe in very deeply 3 times. Breathe out very deeply, then breathe in very deeply, breathe out very deeply, and in again, and exhale as well. So that you relax
And now imagine that there's no one else in this room. There's no one else to be concerned with. But we're going to bring our attention to the mind. This mind which knows we're sitting here. And we're going to begin the meditation as the Buddha suggested, by developing loving kindness to this mind and body. So wishing, may this mind and body be well and happy. I allow this mind to be happy, to be content, to be well, to be successful, and to be filled with joy and happiness. I allow this body and wish this body to be physically well, to be healthy, have thoughts of well-being to yourself, and now we're going to radiate those thoughts of well-being out to our teachers in life. And the first teachers in life are our parents. May our parents, wherever they are, may they be happy of mind and happy of body. May they be content of mind and have well-being physically. May my mother and father always be well. And now we're going to spread thoughts of well-being to our teachers at school and our teachers in the spiritual life. All those who have given us guidance and instruction in this lifetime. May they be our educators or our spiritual guides and religious teachers. We wish that they are always well and happy in whatever state they may be. So you spread the feelings of goodwill from yourself, from your mind, out to wishing all beings who have been your teachers in life happiness, contentment, supreme peace and bliss, freedom from all suffering. Now we're going to spread feelings of goodwill and loving kindness to all our family, relatives and friends, those people that we work with, that we associate with in society. May they all be happy and well. May their minds always be happy, peaceful, content and serene. May they be well of body and mind, wherever they are. Have thoughts of wishing them well. And now we'll spread thoughts of goodwill to all beings, whether in this room, whether in this country, on this continent, or in this universe. Then we spread thoughts of wishing them all well, both physically and mentally. May they always be happy and well. We wish and hope that all beings are free from suffering
that all beings are content, that all beings obtain final release from all suffering. So imagine you're spreading the light of loving kindness from your heart out to all beings, as if you're cradling the world and the universe in your heart. Now we're going to spread thoughts of goodwill even to beings in realms of suffering, in the hell realms, in the preta realms, in the animal realms. May all those beings be released from suffering, be happy and well, find happiness of body and mind. We wish them well. We wish them quick release from all suffering. And now all beings in the Deva realms, the Brahma realms, the Naga realms, the heavenly realms, wherever they may abide, may they all receive these blessings of loving kindness from our heart. May they too be happy and well. May their minds find release. May they never experience suffering. Radiate your loving kindness out to all directions, everywhere in this three-world system. May those beings be happy and well. Brahmacharya dipati sahampati Katanjali Alhivaram Ayachata Santita Sataparajaka Jatika Desetu Dhammam Anukapimam Pajam. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Bhutang dhammang sanghang namasami. So this is an opportunity to get together and celebrate a great teacher, Luang Por Chah. With my respect to the Venerable Sangha that's assembled here, and all of you who have this interest in this teaching that's been carried, the teaching of the Lord Buddha that's been transmitted through 2,552 years in time, in human terms, human history, that's a very long time, to the present day. And of course, Luang Por Chah, Ajahn Chah was one of the teachers, was at least my teacher, who I met many years ago in 1967 in Thailand. Now with this since the subject of this reflection is gratitude, and this of course is something that you can't command or force anybody. It comes naturally when we reflect on the goodness of others, the generosity, the wisdom that we've received in our lives from parents, from
teachers, and especially from somebody like Luang Por Chah, who, for me personally, was a kind of teacher that helped me to transform myself from a quite unhappy human being into one who has the opportunity to practice the Dhamma and find a way of getting beyond my own personal problems. There's one of the great English poets of the 18th century, William Blake. He said, gratitude is heaven itself. And I've always liked that, because gratitude is something that we might even take for granted. We're quite easy going around saying thank you almost on every occasion. But that's more of a perfunctory sense of just gratitude for something, or just maybe a habit. But in this sense of gratitude, the Pali word is gatanyo gataveti. It's a gratitude that comes from reflecting on the good things that one has received in one's life. And of course, in the Western world at this time where I live, I've been living in Europe for the past 33 years, and of course it's affluent society, very materialistic, and of course the emphasis is not on gratitude. That really is not an important part of the cultural expectation, but more like demanding rights and asserting yourself and being successful. So the kind of zeitgeist of the age, the kind of atmosphere that you find in modern Europe or America is one, a sense of a glorification of oneself, self-importance seems to be what is encouraged and expected of modern people living in Europe at this time. And then being trained as a Buddhist monk, this is over 40 years now. I've been in this robe. I only intended, when I first ordained, to spend 2 years. I thought, like most American males of that time, 2 years would be enough. I'd probably get enlightened and could return to the States. So this year will be my 44th Vasa. And so because during this time when I encountered Luang Por Chah, I began to understand the value of monastic life. Before that, I was really only interested in meditation, because I saw Buddhist meditation, practice of vipassana meditation, as a possible way to deal with my personal problems and anxieties about life. And that was what I really, was interested in resolving. The idea of being a Buddhist monk, bhikkhu, for the rest of my life was not something I had anticipated or expected. But when I met Luang Por Chah in 1967, he's the one that made it very clear to me the value of monastic life as a way of practice. That he combined the Dhamma with the Vinaya in a way that I'd never really contemplated it before. When you're just interested in meditation or interested only in Dhamma, then it's easy for somebody like myself from my social background to dismiss Vinaya. Being an American by birth and coming from the West Coast, which at that time in the early 60s was a very kind of the idea of being free and doing whatever you liked was the quality of life at that time. I'd been living in Berkeley as a student at the University of California, and of course that was at that time in the early 60s, was a society of
of just asserting your independence, your opinions, your views, and living a completely free life. There were no kind of boundaries, and boundaries were considered as bad, evil things that prevent you from really knowing yourself. But beginning to recognize that just living a hedonistic life